Абон Дзӕуджыхъӕуы ӕрымысыдысты, Цӕцӕны цы десантниктӕ фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. 19 азы размӕ 90 уӕрӕсейаг ӕфсӕддоны бахаудысты ахсты Аргъуыны комы. Сӕ ныхмӕ лӕууыдысты 2000 фыдгӕнӕджы. Уӕрӕсейаг салдӕттӕй уӕд сӕрӕгасӕй баззадысты ӕхсӕзӕй. Уыцы бынат уыд стратегимӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг. Мадзалы аразджытӕ иуы ныхӕстӕм гӕсгӕ, террористтӕ дарддӕр куы бабырстаиккой, уӕд хӕсты хатдзӕгтӕ дӕр ӕндӕрхуызон уыдаиккой. Уыцы бонты чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ республикӕйы ӕрымысынц ӕрвылаз. Мадзал саразы Цӕгат Ирыстоны десантникты цӕдис. Дидинджытӕ цыртдзӕвӕныл ӕрӕвӕрынмӕ ӕрбацыдысты дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ ӕрыгон сабырдзинадтауджытӕ. Ахӕм хъуыддаджы сӕхи тынг равдыстой хӕсты, мӕнӕ Цӕцӕны цы хӕст уыди, уыцы хӕсты алкӕй ныхмӕ дӕр уыди ӕхсӕзӕй астмӕ, йӕ ныхмӕ чи уыди, уыдонӕй. Ӕмӕ 90 десантникӕй, уым афицертӕ дӕр уыди, удгас ма баззади ӕхсӕз.